My people, my people, tori full ground o. As I dey so, that is why me, I no dey like to dey follow friend. My friend don do me. My friend, she don do me. This girl don do me o. Make una no dey follow friend. If case you dey relationship, you don marry, you dey relationship, you get friend wey be say dey always dey badmouth your boyfriend, abeg avoid that friend. Na jealousy dey worry the person. My people, make una go help me o. Make una go hear story. See wetin dey happen. I don dey date my boyfriend for almost 5 years. Na this year, December, we suppose do the traditional and everything and everything. I tell my boyfriend say I no wan do white wedding. I no believe in white wedding. I say make we go shrine, 'cause my boyfriend na oyibo. I say make we go shrine, go do the wedding. I believe to go do wedding for shrine than to go church go do am, because of say I go invite all the gods and the ancestors. They go dey present and they go really band us together. Na so my friend dey badmouth me, say my boyfriend no fine. Say na so my boyfriend do this. E get big belle. E too tall. Na so e get bad hair. Say make I leave am. Go follow people say they dey toast me. Na so my friend come dey badmouth am. My boyfriend go come visit me. My friend go dey use bad eye dey look my boyfriend. My boyfriend go follow another girl dey talk. No be say e dey gist the girl o. My friend go see them. My friend go do video or photo, picture. E go take am picture. E go send give me. Na so this girl come put kata kata for my relationship. I come say okay. The thing, as the girl come dey badmouth my boyfriend, I come say okay, make I just dodge, make I still dey another relationship, make e be like say I dey double date. My people dem, now I come see one fine Nigeria guy o. Na my friend na introduce me give the boy o. I no know say na set up. Na so I come say make I give this boy a chance. I tell this boy say I dey in a relationship. I dey in a relationship. This boy say fine, no problem. Wetin you wan use oyibo take do? Oyibo dem no sabi knack, but my boyfriend dey knack. Ah! Forget say my boyfriend oyibo. The boy dey knack. If the boy knack for here, I dey forget myself. Na so I go shout, "Forza! Mettere tutto dentro! Non posso! Mettere tutto dentro! No esce fuori! Sei così! Ti amo! Ti voglio bene!" See, na so I dey shout. Na so I dey shout. Na so I go shout. I go squeeze am inside of me. I no know say this my girlfriend, she get hidden agenda. Na so I come say, okay, make I just dey do corner marking o. Make I follow the Nigerian boy wey she introduce give me. Wey she introduce give me, my people dem, who send me message. Na so me and this boy, we come go do finish. Na so I come dey ask, dey follow this boy o. I tell this boy say I get boyfriend. Una know wetin this boy do? This boy with my girlfriend come our house, come my house. Dem know say me and my boyfriend dey house. Dem see the car inside compound. Na so this boy enter my compound. E get key, na him be the one I no know. And my real boyfriend no get the key to my gate. My girlfriend go carry my key give this my new boyfriend. And na so this boy enter. E come dey wan dey gbang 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 with my boyfriend. So wetin my boyfriend dey do with me? And this boy know say na this white guy na him be my real deal. Na so this guy come dey drag my boyfriend. Say whether my boyfriend, no, this my boyfriend no know say na him dey friend me. Say he wan marry me. Say make he comot for the house. I no know I wan take deny. I was, wetin dey worry you? Because my boyfriend no dey hear English. I come dey tell my Nigerian boy, wetin dey worry you? You know say I get boyfriend. Wetin you dey do for here? What do you keep to my house? Blah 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 blah. He say he no wan care. I no know I want to deny am. He come show when I dey in house dey sleep. Na so this boy carry phone, he take us picture when I dey sleep, I no wear anything. He go dey show my real boyfriend. Say see, see, see o. Say he dey date me. My boyfriend was surprised. Na so my boyfriend take vex comot. Now my friend follow my boyfriend. He come dey console my boyfriend. Say make he no vex. He say she go dey tell my boyfriend say na so she dey advise me make I no follow this other Nigerian boy. Na so this girl deny me. Na so this girl accuse me. Na so this girl come dey lie for my head. My people dem, una know say this girl get mind carry marriage invitation come give me. This girl is about to marry my boyfriend. Ha! My people, this girl, my best friend now, she is about to marry my boyfriend. After this girl advise me, now this girl introduce me give this Nigerian boy. Now she introduce me give this Nigerian boy, yo. Na my best friend she be. I dey let her dey cook, dey shop, dey do everything for my house. I dey borrow her money, yo. So that she go wear my clothes. She come say she go wear my clothes. Because me I no dey like to dey comot for house. Na so this girl dey do o. She come say she go say, "Abeg, my sister, borrow me money na. Borrow me 100 euro, borrow me 200, I go borrow am." She no go pay back. The one she go manage pay, she go give me 20 euro. Next week, 30 euro. Na so she dey pay. But since she be my friend, I no look am to be anything. This same friend wey e be say dey advise me make I leave this boy. Say na so my boyfriend dey carry another woman o. Na so this my friend carry invitation card come give me. Na she and my boyfriend face dey inside. Ha! Na she and my boyfriend face dey inside. Na she and my boyfriend face dey inside. I tell her, say, "What are you doing? What is this?" Since when? She say, "Before nko, whether na only me na like good thing?" When I go dey tell her say my boyfriend give me 1,000 euro, my boyfriend give me money make I send give my mama, my boyfriend give me money make I send give my pikin, my boyfriend give me money make I take do my pikin birthday. So that mean na only me na good good things dey come. Now she forbid to enjoy good thing. So that she forbid. She say if I like make I come, if I like make I no come. I wan give her gbas. She say if I try her touch her, say she go call police on me. Say she go carry me throw away inside kiri kiri, throw away the key. And no so here na Europe. No be Nigeria wey e be say I go fit gather my full family, go the girl family house, go do gbas gbos, my people. In case una know who dey do juju, una know better native doctor, una know better shrine, make una alert me, because this girl picture, I must carry am go somewhere. I no go forgive, I no go let am go. This girl deceive me, this girl deceive me, this girl don scatter my relationship. Boy wey e sabi knack, the Nigeria boy no know how to knack. The bad thing be say this Nigeria boy now dey tell me say he no want me again, say he never loves me. Ah! Jesus! My people dem o. Na wetin dey happen o. Make una give me advice on what to do o, because this story is fabricated o. Na lie. Na lie dey hungry me, my people dem. I don't know I wan lie give. I just make I call lie. It's a fabricated something. I hope you guys enjoyed the story. All I like and share. Thank you guys. Love you. Like, yeah, like. Drop your comment. Let me know whether you feel say this thing na true. I know so many of una go don believe and I don open una ear down. I wan hear story. Guys, thank you very much for watching. This particular story is just for me to entertain you guys, just to put laughter on your faces. So I hope you guys enjoy this short story time video. It's just for laughter. Nothing like that happened. My friends never know my boyfriend. My boyfriend, I dey hide am. Now, even my family person, now let picture they don't see, and they never miss my boyfriend. You guys understand? So yeah, I was just joking, just a fabricated something. I hope you guys enjoyed the story. Catch you guys later. Thank you guys for watching. Bye.